Merci à vous d'être là. Merci à la Maison de la Poésie. Je viens d'avoir 83 ans. Le 19 janvier 2026, j'aurai 1000 mois. 1000 mois. Il devait être temps d'en finir avec mes interventions publiques, performances, lectures, concerts, déclarations et m'exposer. Pour mes dernières apparitions, je voulais être en bonne compagnie. Ce soir, c'est avec Chloé de l'Homme. C'est un honneur de partager cette soirée avec elle. Un bonheur. Un bonheur avec vous aussi, écrit avec une apostrophe après le B. Je ne l'ai croisée que rarement en chair et en os, mais je la connais par mes lectures, notamment celle de son dernier livre, ils appellent ça L'amour, où je lui ai demandé quelle est celle que j'aime, Chloé. Clotilde, Jasmine, Chantal, Adélaïde, Nelly, Élodie, Hermeline, Monique, Sylvia, Bérangère, Adrienne, Emma, Judith, Antoinette, Anna, Marino, Jeanne. J'espère ne pas en avoir oublié. Je les aime toutes. Mais quelle est celle qui m'aime? Clotilde, certes, avec son idée de préférer ingurgiter du desktop au goulot que de propager son ADN. Mais en passant, elle aussi, Marino m'a séduit. Et laquelle serait-elle susceptible de m'aimer? Quel bordel dans ma tronche! Aurions-nous tous un côté monsieur? Bref, c'est un merveilleux livre. Ce que tu as dit, Chloé, c'est dit et bien dit. Je me suis régalé. Regalo en italien, régal en français. Alors, pour ma propre lecture, je reviens à ce long aveu sur les origines de notre poésie, en tout cas de la mienne, publié dans Partition aux éditions Manuela en 2017, mais dont l'écriture et l'articulation sont bien antérieures, après le numéro de Dox sur la Russie en 1980. Je change de corne à chaque lecture. Ce soir, je sonnerai dans une belle corne de vache ramenée de Belo Horizonte, au Brésil, achetée sur le marché de la grande avenue centrale un dimanche. Je les ai toutes essayées, avant de choisir la mienne, en concert en pleine rue, sous les huées et les clameurs. Venue de là-bas. Elle est ici, aujourd'hui. Là-bas, on la nomme Berchante. Mais c'est toujours la corne empruntée à la Vénus de l'Ocel, ma vieille mère gravecienne de 30 000 ans. Je présente mes excuses à mes amis véganes et végétariens de me servir de cet organe, mais c'est l'objet et l'instrument de musique de nos ancêtres, avec les tibias. Donc ce soir, on commencera avec Chloé, on continuera avec moi, et on finira avec Chloé. Mais je voulais ouvrir cette soirée par un petit texte de Mahmoud Darwich, traduit par Elias Sambar et qui vient de paraître. Ici et maintenant. Ici et maintenant, l'histoire ne se soucie pas ni des arbres ni des morts. Aux arbres de s'élever, de ne pas se ressembler en majesté et en taille aux morts ici et maintenant, de retranscrire leur nom, de savoir comment mourir chacun, aux vivants de vivre en groupe, de ne savoir vivre sans une légende écrite qui les préserve des écueils du réel mou et de la rhétorique du réalisme. À eux de dire « nous sommes toujours là », guettant une étoile dans chaque lettre de l'alphabet. À eux de chanter « nous sommes toujours là », portant le fardeau de l'éternité. À toi, Chloé. Merci, Julien. Quand Julien m'a invité il y a quelques mois, il y a assez longtemps maintenant, j'ai réalisé que j'avais pas assez de textes de poésie pure
Et du coup, j'ai travaillé et ça donne un recueil qui sort en mars au Castor Astral. Donc c'est quand même un peu grâce à toi si j'ai un autre livre. Alors, donc je vais vous faire une petite série de poèmes très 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 gais. Un peu comme un exergue qui aurait mal tourné. Sylvia Plath a écrit « La poésie ne sauve pas, la poésie ne sauve rien, mais il y a la poésie ». Dans le réel, à 30 ans, Sylvia Plath a posé sa tête dans le four à gaz. Si je ne l'ai pas copié, c'est parce que de nos jours, les fours sont électriques. Mais surtout, oui, surtout, parce que je crois au verbe souverain et alchimique. Rien ne peut écailler la couleur des voyelles, même pas le capitalisme, qui pourtant sait y faire, pour frotter tous les mots avec du papier de verre et puis les évider de leur sens, de leur sang. Bien sûr, il sait y faire pour effacer les mots et en créer plein d'autres, très laids et en plastique, jetés dans les open space comme des jouets à des chiens qui doivent être détournés de ce qui les occupe. Une ancestrale astuce pour raccourcir la laisse et nous faire oublier que ce n'est pas le monde qui nous pense. Le monde ne pense plus. Il bave. Juste, c'est ça. Il bave. Chaque jour dans cette salive, même la boue se dissout tout autant que nos crânes. Chaque jour, nous nous noyons. Si ma noirceur crépite le long d'un ciel de traîne, corps vivant, peut-être femme accomplie, arrivée de si loin, j'ai tué de mes mains combien de serpents blancs avant de crever le vide, disséquer ma fureur, poignarder toute aigreur. Les consonnes sont lucides, le réel ne peut rien dès qu'elles sont pigmentées. La poésie sauve ça et fait un joli teint. Alors il y a la poésie. Ce qui survit n'est jamais le meilleur de soi-même. Parfois, je suis si seule que la nuit m'égratigne. Ça m'arrivait déjà quand je vivais à 2, même à 3. Sachez-le, le polyamour ne peut rien contre le vide intérieur. C'est à cause de l'enfant qui habite au-dedans. Elle a 10 ans et demi, elle les aura toujours. Je suis les pierres du puits qui s'élèvent tout autour. L'érosion et la mousse promettent leur éboulement. Je le sais et le sens lentement, je me décèle. Bientôt il ne restera que d'elle après l'effondrement. Oui, il ne restera qu'elle, s'élevant de l'eau croupie, les cheveux jusqu'aux reins lui masquant le visage, la kératine mêlée à du jus de grenouille. Mes proches seront assis dans le crématorium à subir ma playlist. Ma dernière volonté est un karaoké. Mais juste avant l'instant qui livre le corps aux flammes, elle ouvrira le cercueil, l'enfant de mon dedans remplit injection artérielle de 7 litres de formol. L'enfant, la petite fille, de ma dépouille s'arrachera, laissant des traces humides sur le joli parquet, sur les épais tapis, et en dépit des pieux et des ballons d'argent, le trauma me survivra en fantôme japonais. Enfant de plus personne. Nous sommes les amputés, nous nous reconnaissons, chrysanthèmes boutonnières, quelle que soit la saison. Nous sommes les mutilés, nous nous appelons légion. Chrysalides évidées, en effet papillons, dans les forêts d'acier, de verre et de pixels, autant que dans les ruines où fossilisent les dieux. Nos ongles sont noircis d'avoir gratté la terre. Nos iris s'assombrissent au contact du sel. Si acides sont nos larmes, elles font fondre nos yeux. Dans le crâne, la mémoire est un jardin d'hiver où flétrissent les synapses et les plantes carnivores. Nous sommes les estropiés. Il nous manque un morceau. Ventricule déchiqueté, monde ancien puis nouveau. Quand l'aorte est touchée, demain reste avant-hier. Au plus que trépassé, nous conjuguons l'enfance. La nôtre exclusivement, au passé compliqué où s'offrent des roses blanches. Nous sommes portés noyés, mais aux heures d'influence,
Un défibrillateur pousse souvent dans nos ventres. Pour autant, il nous faut toujours un utérus quand la réparation sautille de viande vivante. Notre langue étrangère, par le vide adoubé, fourche aux bouches de l'enfer la confiance avariée. Parole, parole de plomb. Certains mots devant nous sont devenus cadavres. Ce n'est pas qu'un prénom. Enterrement, crémation, qui de notre présent autant que du futur est concrètement radié, comblé par la syntaxe, ce qui n'est plus prononcé. Nous nous reconnaissons par notre infirmité. Nous avons tous une date où le monde danse, mais plus nous, cela va de soi. C'est un anniversaire qui ne se fête pas. Notre souffle est trop court pour éteindre les bougies. C'est un anniversaire où les cierges ne savent pas brûler pour qu'une prière préserve de l'asphyxie. Nous sommes les amputés. Nous avons tous une heure où notre offense, les deux aiguilles dans le cœur en sépia s'est figée. La cause importe peu, c'est la perte pour sentence. Le vertige infini qui suit l'effondrement fait encore trébucher. Notre corps s'en rappelle, notre corps s'en souvient. Le deuil poignarde l'âme, mais la poitrine aussi. La douleur est intacte alors qu'elle nous revient de nos plaies réouvertes suintes à chagrin zombie. Année après année, en dépit du divan, des actions consacrées, du recul, des traitements, jusqu'à l'orée tombeau, notre membre fantôme vient creuser dans la chair et la moelle, en syndrome d'abandon, le présent. Qu'importe la volonté. On se croit résilient, on est juste troué d'un trou couleur de rien, les organes évidés pour être jetés aux chiens. Nous sommes les orphelines, nous sommes les orphelins. Le petit chat est mort comme maman un matin. Enfant de plus personne, des fleurs bleues en couronne, nous savons que le sang toujours se change en boue. La DAS ne répond plus. Elles accouchent sur une tombe, que voulez-vous, avec ou sans douleur, pour combler la crevasse. Ce sera toujours la nuit à partir de maintenant. La lune se tait pendant la chasse. Les horloges avalent leurs aiguilles. Les cris des oiseaux se fendillent. Les yeux des dieux sont en plastique. Les anges rayés du générique. Je ne suis qu'une crevasse, le voyez-vous. Avec ou sans mes sœurs, mes gouffres sont sans fond. Des crachats de charbon flottent dans mon sang. J'attends qu'apparaisse le dragon. Sur les murs de la ville, la pluie lentement défait ces milliers de promesses, toutes écrites à la craie. L'extinction me sauve de moi-même. C'est comestible, le saviez-vous, les chrysanthèmes? Seul en moi une voix pleure, l'entendez-vous? Ces sanglots, c'est du verre pilé contre mes os. Elle s'est cachée au creux du cœur, ça le rend gros. L'abandon en miroir des visages ma terreur. Ses poupées perdent leurs cheveux et sa jolie robe a pris feu. La petite fille qui est en moi est une tumeur, la supprimer ferait mon bonheur. Je dois tuer l'enfant intérieur. Je me couche dans ma tombe, que voulez-vous, c'est là mon lieu refuge, avec ou sans hypnose. Ce sera toujours la nuit à partir de maintenant. Je sais qu'aucune parole ne sauve. Je n'ai qu'une solution pour que mon chagrin meure. Je dois tuer mon enfant intérieur. Je n'aurai que mon sang sur les mains quand m'engloutira le matin. Je sourirai sur la photo quand viendront les services sociaux. Être la Médée de soi-même mérite qu'on soigne la mise en scène. J'applique un filtre sur le selfie. Derrière moi, la gisante sourit. Trouvez le hashtag adapté. Sur les réseaux en snuff movie, partagez. Tout le monde a envie de faire cesser les cris, les cris, les cris. Parce que quelle que soit son enfance, c'est elle qui réclame et exige. Réparation, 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 réparation. C'est elle qui dans nos plaies nous fige.
Négligence, maltraitance, violence, rejet et abandon. Fermez les yeux, je suis une tombe. Secrètement, demandez-vous si vous pouviez en cet instant à jamais faire taire cet enfant. Imaginez tous les changements, estime de soi, comportement. Imaginez en vous pas de vide, aucun tonneau des Danaïdes. Imaginez-vous héroïque. Votre histoire prend de la valeur quand vous tuez l'enfant intérieur. Oxyre, le gosse qui hurle, est un mythe qui peut intéresser Netflix? Bien sûr que non. Je vais crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique. J'entends crier les nénuphars sur des étangs d'acide citrique. Le soleil est vert comme la chair. Dans le ciel, les nuées sont en cendres. Il y a du sang sur les éoliennes, des regrets pleins les caniveaux. Chaque enfant est un requiem qui s'ignore sur la balançoire. J'avoue qu'on peut trouver ça beau. On peut mourir de 1000 manières maintenant que c'est la fin du monde. Se laisser manger par la terre. Nos blessures sont tellement profondes. Il y a plein de façons d'éteindre le jour, mais on ne peut pas mourir d'amour. Je ne crèverai pas de m'être perdu. Je pourrirai, c'est autre chose. Mes ventricules déjà fendus, je m'organise et prends la pause. Je me verrai bien empaillée avec des yeux de verroterie. Je tiendrai le service à thé sur un plateau d'argent terni. Vous y poserez vos cigarettes et mon sourire sera tanné. Les chagrins sont tous d'opérette quand on porte un peignoir brodé. Il pleut des larmes de Cassandre. Les Loirs s'embrasent en plein hiver. Pas très loin de guette un dieu cornu, le poitrail d'un homme demi-serre. J'avoue qu'on peut trouver ça beau. On peut mourir de 1000 manières, maintenant que c'est la fin du monde. Se laisser manger par la terre, nos blessures sont tellement profondes. Il y a plein de façons d'éteindre le jour. Il y a plein de façons d'éteindre le jour, mais on ne peut pas mourir d'amour. Merci, Chloé. Je te laisse. Une belle et forte égalité. Une forte égalité, une parodie sérieuse, égale une reconstitution historique, égale une construction poétique. Oublions pour un temps, pas trop longtemps, oublions pour l'instant le monde de la cruauté, celui des empires, jadis de Bush et de Poutine, oui, de Trump et de Poutine, développés et maintenus par leurs chiens et leurs faucons, deux bêtes faciles à apprivoiser. Je ne sais plus quel poète russe m'a dit, Limonov, Bokov, Tolstoï, Sosnova, il ne faut pas avoir peur du ridicule pour être poète, ou faire de la poésie, ou déclamer des poèmes. Je suis un poète aurignacien contemporain, un poète aurignacien contemporain. La puissance, ce sont 9 personnes. Et ce sont les 9 orifices de l'homme. Les narines, le pouvoir. Les oreilles, la prévoyance. Les yeux, la sécurité.
la bouche, la relation, le sexe, le rendement, l'anus, le service, la divinité. 7 est l'infini. 2 les jambes. 1 le bassin. 1 l'abdomen. 2 les bras. 1 la tête et le cou. 7, 4 et 3, 7. Écrire, dire, c'est relever. Remettre debout ce qui était tombé. Reconstruire ce qui était en ruine. Remettre à flot ce qui était échoué. Retrousser ce qui masquait les formes. Redresser ce qui restait incliné. Rétablir ce qui avait failli. Rendre digne ce qui était méprisé. Remarquer ce qui était l'erreur. Remplacer ce qui était parti. Révoquer ce qui était néfaste. Délier ce qui était promis. Donner du goût à ce qui était fade. Guérir ce qui était malade. Guérir, relever. Déterminer une position d'un monument, d'une bête écrasée, une côte. N'être plus autonome, mais être en autonomie. Dépendre de ceci ou de celui-ci, puis ne relever que de soi. Éblouissement, oppression, projeter, écraser, relever, écarter, remonter, retrousser, soulever, relever. Trousser, lever, ramasser, hausser, rétablir, relever. Assaisonner, remplacer, se rétablir, dépendre, réparer, relever. Corriger, rehausser, noter, louer, relever, répréhender, souligner, libérer, relever. Écrire, c'est relever. La tube. Le tube, la nervure, l'arête, l'iris, la fente, axe de la plume, axe de la feuille, axe du poisson, axe de l'œil, axe de la vulve, avec le jus de la feuille, avec le jus de la vulve, avec le tube de la plume, avec l'iris de l'œil, avec l'arête du poisson, avec l'aiguille du poisson, avec le bout de la plume et selon la pupille de l'œil. Broder, coudre, tailler, regarder, tracer. Tracer. Premier délire des rives. Orienter la vulve selon la fente et selon les phases de la lune. Ce soir, c'est la plus grande lune. Ce soir, ici, la lune de jour, la lune du castor, la lune des grives, la lune des grises. La lune. Le cycle austral et les phases de la Lune correspondent. Il y a une continuité caractéristique, une liaison sur 30 000 années. Vérifiez. Je le montre, je ne montre, et je ne dis. Second délire dérive. Les adorateurs de la vulve n'étaient pas les baiseurs. Les adorateurs touchaient la vulve. Les adorateurs caressaient la vulve. Les adorateurs embrassaient la vulve. Les adorateurs léchaient la vulve. Les adorateurs contemplaient la vulve. Mais ils ne la transperçaient pas. Jamais. Il avait observé. Il avait façonné. Il avait creusé. Il avait sculpté. Il avait prié. Mais il ne l'avait jamais pénétré. Jamais. Copule, copule, copule. Accouplé. Accouplé. Copulé, trappe claviforme, grille tactiforme, signe de protection contre les séimes, contre les colères de la mère de tous, accoucheuse des animaux, des humains, des fruits, des arbres, des pierres et des eaux, la terre. Après avoir reproduit le sexe, l'humain passera naturellement à la reproduction, la représentation de ses accouchements. Les doigts sur la fente humide de la pierre, le doigt sur la fente humide de la chair. L'adorateur va pouvoir chanter en chair et en os, bientôt accompagné du chant de la femme, puis du chant de la roche. Plus tard, le dessin
l'écriture, des grilles, formes fendues et autres trappes, représentations géométriques de la vulve, seront tracées pour faire alliance avec la terre. Ces doigts-là, désormais sacrés, ne seraient plus jamais représentés sur les parois des falaises, intérieures ou extérieures, ni de manière négative, ni de manière positive. Ils seraient désormais transparents, invisibles, des fantômes de doigts, des esprits de doigts. L'adorateur se soumettrait alors à une difficile gymnastique ou à une opération sanglante et rituelle. Qu'est-ce que je dis là? Qu'est-ce que j'écris? Je creuse, je crée, je crie, je crée, je crois. Quatrième délire dérive. À vivre sans cesse avec les vulves minérales le jour. Je dors en permanence avec les vulves incarnées la nuit. En chair minérale, grise, blanchâtre et beige. Et je vois bien que les signes triangulaires, ovales, quadrangulaires, claviformes, tectiformes sont la simple émanation des délires nocturnes et oniriques à propos de la vulve. Ainsi, les adorateurs de la vulve, après avoir caressé et fabriqué la vulve, décidèrent de dessiner les signes qu'elles avaient engendrés, décidèrent d'écrire. Sixième délire dérive. J'avais vu, avant sa démonstration, à la place de la bouche de l'animal, une vulve absolument parfaite et belle quand il s'agit de la bouche d'un âne. Considérez l'âne d'il y a 300 siècles, tel un animal sacré, tel aussi le cheval, ou le renne, le rhinocéros, ou le mammouth, le bouquetin, ou le bison, le cerf, ou le poisson, le tigre, ou l'ours, le phoque, ou tel autre, celui qui, à partir de la bouche, bâtira, dessinera, gravera, sculptera, sera l'accoucheur des animaux, le fabricateur des animaux, celui qui caressera, construira, écartera et modifiera la vulve, récupérera la force des animaux. La force des animaux. L'hésitation sur le mot. L'incertitude sur le mot. Ou la faiblesse du mot. L'imprécision du mot. L'insuffisance du mot m'autorise et m'oblige. À chaque passage, une nouvelle épreuve. Une modification, un remords, un désespoir, une nécessité, à celle qui est à la fois le fleuve difficile et l'autre rive, l'essence immuable et la créatrice, à l'idée, à la noire et à la grise. Hommage encore, hommage. Quant à la vulve, ce n'est pas l'incarnation qui m'intéresse, mais au contraire la désincarnation. Comment, venant de la chair et du jus, du ventre de la femme, du bas-ventre et des hautes cuisses, elle va vers la pierre, elle va dans la pierre, elle va gravure dans la pierre, elle va signe dans la pierre, elle va écrire en relief. Les rises du chat et du serpent, toujours dans la même U, en fer à cheval, plus large en bas qu'au milieu, et plus évasé au milieu qu'en haut, couché sur l'un de ses flancs, le U, alors accentué
par un ruisseau ou une rivière, tout le long du dessin de la lettre, une broderie d'abri sous roche. Au cœur du U, en son centre, sa base, son cul, la grotte. Ainsi les abris sont face à face, et les hommes se regardent, se vérifient, pour aller ensemble dans le cul du U, au fond de la grotte. Là est l'écriture. U, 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 la chair de poule, c'est le souvenir de l'hiver très ancien, la mémoire de mes poils et de ma fourrure que je gonflais pour garder au chaud ma peau. La vue, elle veut. La vue, elle veut. La vue, elle veut. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter, nous ne cherchons qu'à l'effacer, ou la parabole de la toupie. 2. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter, nous ne cherchons qu'à l'effacer, ou la circonvolution de la Terre. 3. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter, nous ne cherchons qu'à l'effacer, ou l'itinéraire de la Terre et des autres soleils. 4. Tandis qu'il et elle cherchent à décrypter, nous ne cherchons qu'à l'effacer, ou le tournement du cercle dans l'infini. Et ou 8, et ou 8, 8, et 8 plus, et 8, 8, 8, 8, 8, et 8, 8, 8, et 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, couché, et 8, 8, 8, debout, et 8, 8, 8, couché, et 8, 8, 8, debout, et 8, 8, 8, couché, et 8, 8, debout, 8, couché, 8, 8, debout, et 8, 8, couché, et 8, et 8, ou, couché, et 8, couché, et 8, debout, et 8, 8, 8, 8, couché, 8, debout, 8, couché, 8, infini, infini. Les commuages des garrigues et du maquis pour la pâture. Les commuages des garrigues et du maquis, mal contrôlés, il met le feu à la montagne. Ce jeu doit garder les bêtes, lire le ciel, et sauvegarder le feu. Certains qui sont les mangeurs de la langue, les buveurs de la vulve, les renifleurs du vent, les cracheurs de souffle, tiennent feu et maintiennent vie. Ces jeux détiennent le bon infectant et ventriloque, les vertus de l'âme, les vertus de l'âme, les vertus de l'âme, les vertus de l'âme, les vertus... l'animal, les vertus de l'âme, avec une jambe en moins, les vertus de l'âme, ces deux doigts que l'on trouve réunis en forme de vulve pour protéger dans les jeunes religions barbares et monothéistes la bonne parole, la jonction du majeur et de l'index pour fabriquer la vulve digitale, comme on le lira. Ce haut de main est aussi le commencement écrit de l'ilu, auriculaire, annulaire, majeur,
index, pouce. Priez des pages et des feuilles vierges ou salies, plutôt que des icônes. Priez du texte, plutôt que des idoles. Priez je, plutôt qu'un Dieu. Non, dépriez, vivez, lisez, livrez, vivez. La peau, la peau, la peau, la peau. La peau, c'est mieux que la chair, et le sang, la peau. C'est le parchemin, la peau. Pour protéger la chair et le sang, la peau, la peau, la peau, le support de l'écrit. Le support de l'écrit, la peau, pour protéger la chair et le sang. En violet dans le texte. Les murs de la ville crient et chaque lettre est une flamme. Elles traversent l'incendie, leur sourire de napalm change aussitôt les ogres en un bouquet de buis. Elles en gardent certains attrapés au lasso. Pour l'exemple, elles les jettent au creux des braseros. Elles concoctent un banquet de prédateurs rôtis. Droites et fières, elles avancent. Dans leur gorge crépitent paroles de vérité. Les rues comme les sentiers accueillent ce qui devient foule. Elles sont filles, elles sont femmes, jeunes, moins jeunes ou très vieilles. Elles sont libres et réclament qu'advienne le grand réveil. Elles se moquent que leur rire puisse appeler les reproches des ancestraux rouages. Elles connaissent chaque encoche. Elles savent que leurs aïeuls en ont payé le prix, la langue découpée en tout petits morceaux, reins et rêves brisés, livrés aux pères et fils. Abusés, violentés, la psyché équarrie, assignés, engrossés, possédés, exploités, broyés et humiliés, bouche cousue d'un même fil plus blanc que leurs lèvres mortes, de n'avoir jamais pu articuler « je veux ». Chaque phrase existentielle vécue comme une rature. Au commencement était le verbe, oui, mais lequel? Au commencement était le verbe assujettir. Droites et fières, elles avancent. Elles voient qu'à leur côté, certaines tombent aujourd'hui, encore. Des forêts d'échymaux charriant la même histoire. Au centre de l'univers et la phallocratie, son ombre se déplace, c'est elle qui indique l'heure. Pouvoir en diapason, l'homme possède, a conquis, le monde lui appartient comme les corps qui s'y trouvent, alors il les perfore au point que certains meurent, sans que ne soit redoutée de la justice la foudre. Les murs de la ville crient et chaque lettre est une flamme, elles traversent l'incendie, inifugées leur âme, elles préparent les demains où toutes seront affranchies. La nuit n'existe pas, pour elles comme pour leurs sœurs. Si leur front est serti de 1001 douleurs, leur statut de victime, elles s'en dépouillent ici. Leurs larmes ne sont plus qu'un souvenir qui scintille, leur carcasse de martyrs lentement se fendille, leur cœur en améthyste s'emballe sur le parvis. Elles savent, la résilience est un conte pour enfants, le kit d'après survie relève du déguisement. Pour autant, elles dévorent les ronces et les orties. Elles sont des héroïnes et elles sont des milliers. La honte, elles l'assassinent à main nue sans ciller. Sur leur peau se dessine l'aube d'une mythologie. Elles sont filles de Lilith, première femme d'avant Ève. Elles sont filles de Lilith, première femme à dire non. Au centre de l'univers, le totem se fissure. Attiré sur la corde, son ombre s'est décousue. Le monde va changer d'heure. Déjà les vitres se brisent au son du carillon. Elles sont filles de Lilith, alors elles se redressent, elles transforment en statue de celles qui les agressent. La pluie les fera fondre, leur nom sera noyé. Les murs de la ville crient, les bâtiments s'enflamment. Elles dansent, joyeuses, nombreuses, du bûcher artisanes. Vous entendez leur chant? C'est la 4e vague.
Vos voix viennent rejoindre celles de ce cœur si ardent. Nous sommes toutes l'incendie. En vain, il sonne l'alarme. Sur les cendres des ogres, nous bâtissons nos nids. La nuit n'existe pas pour qui a tué ses peurs. La nuit n'existe pas. Il n'y a que des chasseurs. Soyons le jour furieux qui fait fondre leurs fusils. Red flag et chaperon rouge. Je n'ai pas peur du loup, il m'a déjà mangé, c'est ça que tu ne peux, semble-t-il, digérer. Je suis encore couverte de ces sucs gastriques, gluantes de ses entrailles. J'ai le prix du public. Je suis sortie du ventre de qui m'a englouti, j'ai troué de mes ongles l'estomac de l'ennemi. J'ai cru qu'il me parlait quand s'est ouvert sa bouche. J'ai cru, mais soudainement, le réel qui se couche, béance rangée dedans, molaire d'acier sans âge. J'ai été déchiquetée, j'ai été avalée, j'ai dévalé en boule les parois de l'œsophage. Ma chute fut amortie par un charnier de proie et de légumes bouillis dans du sang d'oie si blême, plume globule translucide, une bouffette de mes sœurs, son bol alimentaire, un repas ordinaire, oui, ton pain quotidien. Piquer et faire des nœuds, je me suis recousue. La kératine peut tout une fois taillée pointue. Savoir changer en fil une poignée de cheveux s'avère toujours utile, coincé au fond d'une panse ou au fond d'un ravin. L'épiderme en patchwork, la némésis au cœur, elle ne sera pas sage, choque en retour ta douleur. Personne ne me tuera, pas même un nénuphar. Je suis revenue vivante de bien trop de festins où ma cervelle poivrée aux herbes du jardin, mon cœur en carpaccio, mon âme cuite au citron était servie glacée dans des bols tibétains. Non, je n'écoute rien, maintenant c'est moi, juste moi qui parle. Tu n'as pas peur de nous ? Nos os sous tes mâchoires d'avoir été broyés s'émiettent sur les grands soirs. Tes sourires en ténèbres, l'esprit de tes victimes. Regarde tomber tes dents, racines carrées de peur. Retour à l'émetteur, multiplié par 3. J'ai un peu trop rêvé, vendetta domestique. Trancher l'arme neutralise, soumission organique. J'en ai tellement rêvé, je ne suis pas la seule à prendre en main la fin du règne des prédateurs. La mise à mort psychique est un meurtre discret. Pour autant, l'assassin s'est nourri de nos plaies. Un songe qui, collectif, cueillerait leur narcisse pour en faire de la liqueur. Les larmes des pervers ne creusent jamais leur masque, sinon ça révélerait la couleur de leurs écailles. Un songe, une catharsis, un fantasme salvateur. Les pupilles se dilatent au contact du mensonge. Nous serons pour les ogres le chagrin qui les ronge. Une écharpe, les honneurs, l'ordre du grand sécateur. Advienne que voudra. Se découdre la bouche, point de croix le long des lèvres, de la ficelle à rôti coupée à ras le nœud, petit ciseau pointu, la parole se libère, la langue enfle, fourbue. Le déni fut un dieu, pour beaucoup une patrie. Reste des trous sur nos lèvres, des trous, mes sœurs, des trous de force, plafond, grand ours, toutes les 7 minutes, sans compter les souvenirs. La parole se libère, la vérité se chiffre, pourcentage plein de bleu, cadavre tous les 3 jours, de nos bouches décousues se vomit le mot victime, un sourire de pendu. Nos peaux en abat-jour, sous les mains des messieurs qui de nos corps s'empiffrent, aujourd'hui reste hier. Quand adviendra demain ? La parole, la parole, la parole porte plainte, la justice lui répond, vos mots ne sont pas des preuves, même glutineux de bile, seul sous scellés les faits s'appelle un événement. Alors vient l'heure des cris, des larmes et de la lave, la colère en coulée, l'impuissance éruptive, la vérité crachée, descendre après chaque salve en talion Pompéi. Oui, c'est bien l'heure des cris, mais le silence les mange, gobés par un non-lieu.
Les ogres d'aujourd'hui, personne ne les dérange, comme du temps de leurs aïeux. Attablés au banquet, serviettes autour du cou, pantalons bas des jambes, nos narcisses en bouquet, nos égaux en ragoût, pendant que les forêts flambent, barbecue fin du monde. Quand adviendra demain ? Les ogres d'aujourd'hui ont les mâchoires d'hier, comment se pourrait-il que la honte change de camp ? Ils n'éprouvent pas de honte, ils en perdraient leurs dents. La culpabilité rongerait chaque racine. Ils n'éprouvent pas de honte, ils croquent dans tous nos os et en aspirent la moelle, puis ils jouent aux osselets en effaçant nos noms. Ils détournent nos sanglots pour chanter leurs plaies, leur orgueil écorché, frustration et rejet de tout petit garçon, enfant roi de ce monde. La maman est, putain, ils en veulent à son ventre, assouvir leurs pulsions, car tout leur appartient. 3 lettres prononcées, c'est un nom qui éclate. Ils feignent de ne pas l'entendre, ils se crèvent les tympans et nous accusent ensuite et nous culpabilisent, ainsi secouent nos bouches. Mais céder ne sera, non, jamais. Consentir, quand adviendra demain ? En lettres de feu hurlent des slogans qui enflamment jusqu'aux chambres à coucher. Le privé est politique et l'intime un brasier. Ils voient nos incendies, se moquent de nos bûchers. La honte ne change pas de camp, même quand ce dernier crame. Les ogres d'aujourd'hui sont les mêmes qu'avant-hier. Ils ne redoutent rien, ils n'ont rien à redouter, car leur impunité s'avère inifugée. Pour que demain advienne, le regard est une arme, le regard collectif. Arracher les paupières, pupilles de vérité. Par le feu, sachez-le, on ne peut rien purifier. Ils n'ont pas d'âme, les ogres. Leur corps de privilège n'est même pas combustible. Pour que demain advienne, arracher leurs paupières, les pupilles fissurées, faïences de vérité. Tendez-leur un miroir, la honte, la honte, la honte leur sautera au visage. Ils s'en couperont la gorge, le matin en se rasant. Demain adviendra quand dire non pourra suffire. Et pour finir, Armageddon sur scène. On nous avait promis un ciel qui se déchire, un ange aussi puissant qu'une femme inspirante, un dragon à 7 têtes, des visions d'épouvante, mais aucun lac de feu ne change en cendre le pire. C'est peut-être pour ça que le vent n'a plus de sens, que la glaise n'est plus rien qu'une bouée soufflée. Les écrans des miroirs, contes de fées fissurés, c'est peut-être pour ça. Les yeux des enfants morts reflètent le chant des ogres. Les vœux sont carnivores à l'heure de l'éboulement. Sans tronc d'arbre, le canif est en manque de serment. Une fois qu'on l'a creusé, la terre ne disparaît pas. L'apocalypse est muette quand on saigne à rebours. La fin du monde ressemble à mes histoires d'amour. Merci. Merci beaucoup. Pour Julien Blanc pour sa dernière perche.